clair de lune. C'est un monde difforme, abrupt, lourd et vide. Le spectre monstrueux d'un univers détruit, jeté comme une épave à l'océan du vide. Enfer pétrifié, sans flamme et sans bruit, flottant et tournoyant dans l'impassible nuit. Autrefois, revêtu de sa grâce première, globe heureux d'où montait la rumeur des vivants, jeune, il a fait ailleurs sa route de lumière, avec ses eaux, ses bleus sommeils, ses bois mouvants, sa robe de vapeur mollement dénouée, ses millions d'oiseaux chantant par les nuées, dans la pourpre du ciel et sur l'aile des vents. Loin des tièdes soleils, loin des nocturnes gloires, à travers l'étendue il roule maintenant. Et voici que de mer d'ombre, par gerbes noires, contre les bras rangés du hideux continent, s'écrase, furieuse, et trop en bouillonnant, le blême escarpement des rugueux promontoires. Jusqu'au fait des pics il jaillit d'un bond, et, sur leurs escaliers versant ses cataractes, écume et rejaillit, hors des gouffres sans fond, dans l'espace aspergé de ténèbres compactes. Et de ces blocs disjoints, de ces lugubres flots, de cet écroulement horrible, morne, immense, on n'entend rien sortir, ni clameur ni sanglots. Le sinistre univers se dissout en silence. Mais la terre, plus bas, qui rêve et veille encore, sous le pétillement des solitudes bleues, regarde en souriant à des milliers de lieues la lune dans l'air pur tendre son grand arc d'or. Au plus creux des ravins remplis de blocs confus, de flaques d'eau luisant par endroits sous les ombres, la lune, d'un trait net, sculpte les lignes sombres, de vieux troncs d'arbres morts roident comme des fûts. Dans les taillis baignés de violents arômes, qu'une brume atchiée humecte de sueur, elle tombe, et blanchit de cette dure lueur, le sentier des lions chasseurs de bœufs et d'hommes. Un rauque grandement monte, roule et grandit. Tout le monde effrayé rampe sous les arbustes. Une souple panthère arque sur un robuste, et de l'autre côté du ravin noir bondit. Les fragments de bois secs craquent parmi les pierres. On entend un prochain souffle rude et sourd, qui halète, et des pas légers près d'un pas lourd. Des feux luisent au fond d'invisibles paupières. Un vieux roi chevelu, maigre, marche en avant, et, flairant la rumeur nocturne qui fourmille, le col droit, l'œil au guet, la farouche famille, lionne et lionceau, suit, les mufles au vent. Le père, de ses crins voilant sa tête affreuse, hume un parfum subtil dans l'herbe et les cailloux. Il hésite et repart, et sa queue au fouereau, par intervalles bat ses flancs que la faim creuse. Hors du forêt, tous quatre, au fait du couteau, aspirant dans l'air tiède une proie incertaine, un instant arrêté, regarde par la plaine, que la lune revêt de son blême manteau. La mère, les enfants se couchent sur la ronce, et le roi de l'ennemi pousse un rugissement, qui, d'écho en écho, mélancoliquement, comme un grave tonnerre, à l'horizon s'enfonce.
La mer est grise, calme, immense. L'œil vainement fait le tour. Rien n'est fini, rien ne commence. Ce n'est ni la nuit, ni le jour. Point de lame à frange d'écume, point d'étoile au fond de l'air. Rien ne s'éteint, rien ne s'allume. L'espace n'est ni noir, ni clair. Albatros, pétrels aux cris rudes, marsouins, souffleurs, tout à vue. Sur les tranquilles solitudes, plane vague et profond son nuit. Nulle rumeur, pas une haleine, la lourde coque au lent relie. Hors de l'eau terne montre à peine le cuivre de ses flancs polis. Mais le long des cages aux poules, les hommes de quart, sans rien voir, regardent en songeant les houles monter, descendre et se mouvoir. Mais vers l'est, une lueur blanche, comme une cendre au vol léger, qui par nappes fines s'épanche, de l'horizon semble émerger. Elle nage, pleut, se disperse, s'épanouit de toutes parts, tourbillonne, retombe et verse son diaphane et doux brouillard. Un feu pâle lui et déferle, la mer frémit, s'ouvre un moment, et dans le ciel couleur de perles, la lune monte lentement.